Шъуипчэдыжьышӏу! Непэ апшъэрэ гъэсэныгъэм ӏэкӏыбым щыӏэ тилъэпкъэгъухэм ыкӏи лъэпкъ зэфыщытыкӏэхэм ягугъу тшӏыщт. Ащ пае тизэдэгущыӏэгъу къедгъэблэгъагъэх Курэмыкъо зэшъхьэгъусэхэу Нурбыйрэ Хъаретрэ. Нурбый, Хъарет, непэ шъукъеблэгъэнэу зыкӏэхъугъэм игугъу къэсшӏынэуи сыфай. Шъо Краснодар краим и Адыгэ Хасэ шъухэт. Нурбый, о антропологиемкӏэ ыкӏи этнологиемкӏэ институтэу Москва дэтым ущеджэ, арыба? Хъарет Пшызэ къэралыгъо университетым имагистратурэ чӏэс, бэмышӏэу Тыркуем шъукъэкӏыжьыгъ, ащ шӏэныгъэ ушэтынхэр шъушӏынхэу, къэбархэр къэшъуугъоинхэу шъукӏогъагъ. Ау ыпэрапшӏэу Нурбый къытфэӏуатэба, мы институтэу узчӏэсым сыдэущтэу учӏэхьанэу хъугъа, сыда ар къыхэпхыгъа? Уимэфэшӏу, тхьауегъэпсэу зэрэкъебгъэблагъэмкӏэ. Краснодар магистратурэ къызэсэухым, къалэм антропологием фэгъэхьыгъэу зыгуи дэтыпти, Москва, Урысыем и Академие наук, Институт этнологии и антропологии зыфаӏорэм, ащ сычӏэхьанэу джаущтэу хъугъэ. Сыд фэдэ сэнэхьата узфеджэрэ? Сэ сызфеджэрэ, сэ диссертацие зыфэстхырэ адыгэхэм Тыркуем щыпсэухэрэм якъэбархэ, ятарихъ фэгъэхьыгъэу ай сэугъои, ащ пае сэгъэхьазыры диссертацие стхынэу. Хъарет, о сыд фэдэ гъэсэныгъа, сыд фэдэ сэнэхьата зэбгъэгъотырэ, джы магистратурэм учӏэхьажьыгъэу уеджэ? Уимафэшӏу. Сэ Пшызэ шъолъырым иуниверситет шъхьаӏэу къалэу Краснодарым дэтым сыщеджэ. Магистратурэм сыщеджэ тарихъым фагъэхьазырыгъэу Адыгэхэр моджэ хэкум, диаспорэм зыщыпсэурэмэ яхьылӏагъэу диссертацие стхы сшӏоигъоу сыгу илъэу седжэ. Зэрэхъурэмкӏэ, шъузтелэжьыхьэрэ нэбгыритӏуми зэфэдэба, Тыркуем, ӏэкӏыбым щыӏэ тилъэпкъэгъухэр арых. Ара ушъхьагъоу шъуиӏагъэри, джы Тыркуем шъукӏуи, мазэм ехъурэ шъукъызэтыми, къытфэшъуӏуатэба сыд фэдэ пшъэрылъ шъуиӏэу шъукӏогъагъа Тыркуем? Ары, адыгэмэ ящыӏакӏэ Тыркуем зэрэщыпсэухэрэ, бзэм изытет тшӏогъэшӏэгъонэу, къэбарыжъхэр къэтыугъоинэу, пшысэхэр, орэдыжъхэр, ӏорыӏуатэхэр къэтыугъоинэу тыгу илъэу Пшызэ шъолъырым и Адыгэ Хасэ ыцӏэкӏэ Тыркуем тыкӏогъагъ, ащ ехьылӏагъэу Хасэм итхьаматэ Мэщылӏэ Руслъан тхьаегъэпсэушхо етэӏо. Нурбый, о сыд къыхэбгъэхъон плъэкӏыт? Ори къэбарыжъхэр ара, пшысэхэр, ӏорыӏуатэхэр анахь унаӏэ зытебгъэтыгъэ, хьауми нэпэмыкӏ лъэныкъохэр нахь пшӏогъэшӏэгъоныгъэха о? Сэ сидиссертациекӏэ нахь къекӏоу къэбарыжъхэмрэ адыгэхэм ятарихърэ яӏорыӏуатэрэ фэгъэхьыгъэу ахэр къэзгъотыгъэ. Адыгэхэм япсэукӏэ Тыркуем Тэщтэу диаспорэ щыпсэутыгъа, тэщтэу къэралыгъом зэрэщыпсэутыгъэхэр Тыркуе къэралыгъом джахэм фэгъэхьыгъэу ӏорыӏуатэхэр сэ езгъотыгъ. О нахьыбэу экономикэм, политикэм, социальнэ щыӏакӏэм фэгъэхьыгъэба нахь пшӏогъэшӏэгъоныгъэхэр? Этнокультурнэ ӏофхэм яфэгъэхьыгъ, ахэр анахь сэ сфэгъэшӏэгъоныгъ. Нурбый, хэта Тыркуем шъузэкӏом къышъупэгъокӏыгъэ КАФФЕД-ы, Кавказ Хасэхэм я Федерацие шъузыгъэхьэкӏагъэ, сыд фэдэ чӏыпӏа шъуздэщыӏагъэхэ? Тэ тыкъыригъэблагъи Йылдыз Шекерджи, КАФФЕД-м итхьамэтагъэу, джы Дунэе-псо Адыгэ Хасэм итхьаматэ игуадзэу, ай тыкъыригъэблагъэ ахэм яди Нарт Сити зыфиӏорэ къуаджэм тыщыпсэу мэзэ реным. Ащ тхьаегъэпсэушхо Йылдыз етэӏо, иунагъуи тхьаегъэпсэушхо етэӏо, ясабый фэдэ къабзэу къытпылъхэу яди тыщыӏагъ мэзэ реным. Ащ пэмыкӏэу тэ Анкара къуаджэ игъунэгъухэми тыщыӏагъ, Дюздже къуаджэ игъунэгъухэми тыщыӏагъ, Эскишехир, Самсунэу ахэми къуаджэ къакӏэрысхэм тащыӏагъ, цӏыфхэм тахэхьагъ, ахэми тхьаегъэпсэу ятэӏожь. Нарт къуаджэр сыдэу къышъущыхъугъ, сэри заулэрэ сыщыӏагъ, ащ адыгэ закӏэу къуаджэр джы кӏэу агъэпсыгъэу зэхэсых, ащ дэсхэм шъуаӏукӏагъа, Хъарет? Ары, таӏукӏагъ. Шъыпкъэкӏэ Нурбый зеӏуагъэм фэдэу, Йылдыз иунагъуи исабый фэдэу тыхэсыгъэ. Къуаджэм дэсыр зэкӏэри къытпэгъокӏыгъэ, тагъэхьэкӏагъ, тарикӏалэ шъыпкъэм фэдэу къытфыщытыгъэх. Тыркуем, ары, къоджэ пчъагъэхэр къэшъукӏухьагъэх, Дюздже, Анкара, Эскишехир, Самсун пӏуагъэ. Къуаджэхэр сэ къэскӏухьэ зыхъукӏэ зэкӏэ слъэгъурэр шӏогъэшӏэгъон, зэкӏэ къэбарэу адэлъыр къадэсхынэу сыфае мэхъу. Сыд фэдэ къэбара анахь шъо шъушӏогъэшӏэгъонэу шъузэрихьылӏагъэр? Сэркӏэ сшӏогъэшӏэгъоны Шъхьащэфыжь тыщыӏэу. Шъхьащэфыжь ори ущыщ. Ары, сэ Шъхьащэфыжь сыщыӏ. Тыркуем ит Шъхьащэфыжь Экиджи зыфаӏорэм Анкара пэблагъэу щытым тыщыӏэу зы тлыпцӏэришэхэм я нахьыжъ гор сэмэгумкӏэ щысэу стхьакӏумэди зыкъигъази къысэупчӏыгъ. Зэкӏэ игущыӏэхэр. Къэрэщайхэр депортацием къырагъэкӏыжьыгъа нэ ыӏуи къысэупчӏыгъ. Сэ сыкъигъэ... Тэрэз ыкӏи. Ары зэкӏи зэкӏэ дэгъу, яӏофи дэгъу, мыгумэкӏ къырагъэкӏыжьыгъ сӏуи, зесэӏожьым сыхэгушыпсэхьыгъ. Джы тӏокӏырэ зырэ лӏэшӏэгъум тыщыпсэу, информацие бэ хъугъэ, къэбархэр нэсыжьэу интернет щыӏэу, афэдэ къэбархэр янэмысыжьэу диаспорэм нахьыжъхэм ахэри ямышӏэу мэхъу. Ар ар сэркӏэ сфэгъэшӏэгъонэу а къэбар къызсетым ащ ыужы бэрэ сегушыпсыжьыгъ. Афэдэу дунай дунаим интернетри щыӏэу, дунаими къэбархэр псынкӏэу зекӏоуи, афэдэу щыӏэуи джы нэсым диаспорэм информа къэбар яфимыкъоу информацие янэмысыжьэуи мэхъу. Мэхъу ащ фэдэу, етӏани нахьыжъхэр зыхъукӏэ ахэр нахь макӏэу социальнэ нэкӏубгъохэр, сыдхэр, медиехэр агъэфедэхэба. Ау ар кӏо упчӏэу къыуатыгъэхэм ащыӏэу къэбарэу, хъугъэ-шӏагъэу къыпфаӏотэжьыгъэу аущтэу сыд нахь угу къинагъэр? Сыгу къинагъэр тыщысэу Сэфэр Берзег ыцӏэу зы тарихъым фэгъэхьыгъэу лажьэу, Адвокатэу ежьыри. Ежьыр адвокатыгъ, ары. Къытфиӏотэжьзэрэ ежь цӏыкӏызэрэ революцием иуж икӏыжьыгъахэ, зэхэсхэу, гущыӏэхэу, урысыбзэ бэ ежьым гущыӏэм къыхигъафэти, урысыбзэ афэдэу дэгъоу тэ щыпшӏа сӏуи сызеупчӏым. Ар сэ кӏал ыӏуагъ, сызэцӏыкӏум революцием иуж къикӏыжьыгъэхэм сахэсэу, ахэр урысыбзэкӏэ кӏоу гущыӏэхэу, адыги, гурджи, нэмыкӏ лъэпкъыгъухи зэхахьэкӏэ тиунэ къызэхахьэхэти ахэр гущыӏэтыгъэ къэбархэм яӏуи, ай къиӏотэжьыгъэхэр дгъэшӏэгъуагъэх. Хъарет, о къэуугъоигъэ къэбарэу узэдэӏугъэхэм сыд анахь пшӏогъэшӏэгъонэу къахэкӏыгъэр? Сэ нахь шӏогъэшӏэгъоны хъугъэр, тэдрэ унагъо уимыхьагъэми, зэкӏэми къаӏотэжьы советскэ лъэхъаным Майкоп радиом, Тыркуем адыгэ унагъо дэс пэпчъым радиор хэгъэнагъэу, Сыдигъо къэтын щыӏэн шъуаӏоу, къэтыубытэу, удрэ тедгъэуцо, мыдрэ тедгъэуцо ыуж титыгъ аӏо. Уегупшысэ, уиӏэу хъумэ, лъытэныгъэ фэпшӏырэп, ау уимыӏэу хъумэ лъэшэу уфалӏэ, ыуж уит. Джы чылэу шъуздэхьагъэхэм ягугъу пшӏын зыхъукӏэ, къызгурэӏо, чылэхэр зэкӏэ зэфэдэу гъэшӏэгъоных, ау о, Нурбый, Шъхьащэфыжьа нахь угу къинагъэ? Адэ, сэ сикъуаджэ сыздахьэм, сикъуаджэ фэдэу къыспэгъокӏыгъ, сичылэгъу шъыпкъэ фэдэу къыспэгъокӏыгъэх. Хэку Шъхьащэфыжьым ущыщэу ӏэкӏыбым щыӏэ Шъхьащэфыжьым укӏогъагъ. Ары, сыздахьэм сичылэгъу шъыпкъэ фэдэу къыспэгъокӏыгъэх, зэкӏэи къытфэгушӏуагъэх. Сэркӏэ Шъхьащэфыжь сыгу къинагъ. Адрэ къуаджэхэми тхьаегъэпсэушхо ясэӏо. Оры, Хъарет? Сэ къэпӏопэнэу хъумэ, Нарт къуаджэм пэмыкӏэу Самсун бо лъэшэу сыгу къинагъэ, сыда пӏомэ Самсун зэрэтшӏэрэм фэдэу хы Шӏунцӏэм ыдэжь ӏут, ащ ичӏыпӏэ бо дахэ, шхъуантӏэ, чъыгыр хъои, къушъхьэмэ абдзэх-адыгэ къуаджэхэр ахэтых, Анкара ащтэу шхъуантӏэп, Кавказ фэдэп Анкара. Кавказыр нахь угу къыгъэкӏыгъэти, нахь угу Ары, рихьыгъэн ары. фай. Джы мы къэбарэу къэшъуугъоигъэу, шӏэныгъэу Тыркуем щыӏэ адыгэхэм къахэшъухыгъэр сыдэущтэу зэфэшъухьысыжьыщта, сыда ащ къыкӏэлъыкӏощтыр, джы Нурбый? Тэ а къэбархэм тахэплъыхьыжьыт, а къэбархэр зэкӏэдгъоежьытых. Сыдми мы илъэс лаузэм тателэжьэт, диссертацием пае фэгъэхьыгъэу, Етӏани ай пэмыкӏэу архив зыфаӏорэ тхылъымпӏэхэми тахэплъыхьыжьыт, ахэми тарихъым фэгъэхьыгъэу зэдгъэпшэжьыт къытфаӏотагъэхэмрэ архивым итхагъэ къэбархэмрэ. Шъо нэбгыритӏум зы ӏофшӏагъа зэдэшъутхырэ, хьауми шъхьаф-шъхьафа шъуиӏофшӏагъэхэр? Тиӏофшӏагъэхэр шъхьаф-шъхьаф, тӏэкӏу зэтекӏы, ау зэхахьэхэри зэфэдэхи къыхэкӏы. Москва институтэу узычӏэсым мы ӏофыр, мы узтелэжьыхьэрэ диссертациер ашӏогъэшӏэгъона? Ары, шъыпкъэ пӏомэ, Тыркуе лъэныкъоми афэдэу мы зэманхэм кӏотыгъэхэп, нахьыбэрэ тэ ти республикэхэм ядэт институтхэр ары а ӏофым пылъыгъэхэр, ащ пае ахэми ашӏогъэшӏэгъон. Оры, Хъарет, о сыдигъо къэуухынэу щыт ӏофшӏагъэу, шӏэныгъэ ӏофшӏагъэу птхырэр сыдигъо ащ кӏэух фэхъущт? Сэ къихьат илъэсым икӏымафэ къэсыухынэу щыт, ащ иӏоф къыфэкӏощт диссертациер стхэу ар згъэушыхьатыжьмэ, дэгъоу хъужьыт, къэсыухыжьыт сызаджэрэр. Нурбый, етӏани хасэм шъухэтэба, Пшызэ шъолъыр и Адыгэ Хасэ ныбжьыкӏэхэр бэу къыхэлажьэхэ хъугъэх Пшызэ шъолъыр хасэм иӏофшӏэн. Сыда джырэкӏэ шъушӏэрэ анахь ӏофыгъо шъхьаӏэу ныбжьыкӏэхэмкӏэ хэсэ ӏофшӏэнэу шъунаӏэ зытетыр? Тэ Москва теджэнэу тызэкӏом щегъэжьагъэу тэ тырипэщэжьэп, ау ныбжьыкӏэхэр зэхахьэ, мышыгъахьэу ӏофри яшӏэ, ягъэкӏуатэ. Ар пӏомкӏэ Адыгэ Хасэр Краснодари, Армавири я лъэныкъохэм анахь ныбжьыкӏэ бэ зэхахьэхэрэ хасэхэм ящыщ. Ар ӏофыр джы ягъэкӏуатэ, Мэшлӏэ Руслъани ядхэтэу ныбжьыкӏэхэм. Сыдми машалахьэу тэри Москва тыщыӏэ зэхъуми талъыплъэтыгъ, джыри сыдми фаер къерэблагъ, Краснодари, Армавири яӏоф ягъэкӏуатэ. Нурбый, о Шъхьащэфыжьым ущыщ, Хъарет Щынджые щыщ. Тэдэ нэӏуасэ шъущызэфэхъугъа? Хасэр ара хьауми еджэныр ара нэӏуасэ шъузэфэзышӏыгъэр? Кӏо Хъареты нахь къерэӏу а къэбарыр. Тэ тызэдеджагъ. Зы курсым тисыгъэ, тӏумкӏи тарихъым фэгъэхьыгъэу Пшызэ шъолъырым иуниверситет ишъхьаӏэ тыщеджагъэу ащ нэӏуасэ тыщызэфэхъунэу хъугъэ. Джы етӏани зы шӏэныгъэ ӏофшӏагъэ зэдэшъо, зэдэшъутхэп, шъхьаф-шъхьафэу шъотхэ, ау зэфэд. Зэфэд зэрахьщыр. Гъэшӏэгъона ащтэу узэшъхьэгъусэу ыкӏи ӏофи зэдапшӏэу ыкӏи зы ӏофым узэдпылъы хъумэ. Ары, тэ хэкум нахь дэгъу фэтшӏын, тилъэпкъ нахь дэгъу фэтшӏын тызэрэдеӏэпыӏэшъутыр тыгу илъэу ӏоф тэшӏэ, ащ ехьылӏагъэуи тарихъым тыфеджэнэу хъугъэ, адыгэ тарихъри хэтхынэу хъугъэ. Нурбый, Хъарет, тхьашъуегъэпсэу уахътэ къыхэжъугъэкӏи тизэдэгущыӏэгъу шъукъызэрэкӏуагъэм пае шъуигухэлъхэр къыжъудэхъунхэу сышъуфэлъаӏо. Тхьауегъэпсэу. Шъопсэу.